Биһиги Дьохсоҕон орто оскуолатын алын кылааһын учууталлара араас хайысхалаах үлэни тэрийэн, оҕо дэгиттэр сатабылларын сайыннарыыга, дьоҕурдарын арыйыыга эйгэ үөскэтэн үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Үлэбит сүрүн сыала уус-уран литератураҕа интэриэһи үөскэтэн, ааҕыы нөҥүө оҕо төрөөбүт тылынан ыраастык саҥара үөрэнэригэр, тыл баайын толору туһанан бэйэ санаатын сатаан сааһылаан саҥарарыгар туһуланар. Биэс хайысханан үлэбитин тэрийэн, оскуола, нэһилиэк иһинэн араас тэрээһиннэри ыытабыт. Маннык үлэбит төрөппүт, оҕо уонна учуутал алтыһыыларын үөскэтэр. Оҕо төрөөбүт тылын баайын, киэҥ, элбэх өрүттээҕин, төрөөбүт норуотун араас кэмҥэ олоҕун-дьаһаҕын, тулалыыр эйгэни, сиэр-майгы өттүнэн сайдыытын ааҕыы эрэ нөҥүө билсэр. Онон оҕоҕо кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт тылын иҥэрии, тыл кэрэтигэр уһуйуу иитиллэр эйгэттэн быһаччы тутулуктаах. Ол түмүгэр араас таһымнаах научнай-практическай конференцияларга, олимпиадаларга, араас күрэхтэргэ оҕолор да, учууталлар да ситиһиилээхтик кытталлар. Оҕолор үлэлэрэ, айымньылара бэчээккэ, интернет ситимигэр тахсаллар. Бырайыакпыт сүрүн түмүк тахсыытынан алын кылаас оҕолорун икки ардыларыгар уус-уран дьүһүйүүнү туруоруу, оҕо айар-тутар дьоҕурун араас хайысхаларын көрүү күрэҕин тэрийэн ыытабыт. 2009 сылтан улууска, онтон кэлин төрдүс сылбытын региональнай таһымҥа таһаараммыт ыаллыы сытар улуустартан үөрэнээччилэр, учууталлар кэлэннэр ситиһиилээхтик кытталлар.